nga anak ti Apo, tasikaken siya kanya manapanabiyang, ang kakabsa tayo, agkanta tayo, idiri tayo, imbaken ayati Apo tayo, napudno nalinteg iti amin at tao, pagkakabsa tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasa kumamit. Dawdawatan tayo, dagiti kakabsat tayo nga madamang agsagsagaban ng runa dito yung nasakit, ti panagimbag da kuma ng nangruna ni Angeline. Dawdawatan tayo mati panang ibabaet, ti ilagip tayo nga santo tatanagdang ni San Anselmo, may isang obispo ken doktor. Tapno may kani tayo makirano, di tayo na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti pasbasol tayo, at pagbabawyan tayo ida. Sikaan na ibaon, tapno paimbagan dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Sika na imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na Sika asitutugaw iti makannawan ti Ama, tapno ibabait na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin na Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, inted mo ni San Anselmo nga obispo, ti kalikagom anangadal, ken tirigta anang isuro kadagiti agkakauneg apalimed ti sirib mo, ipain mo kadi, kati pamati nga emparabor mo, saranayan na ti isip mi, tapno ragsaken mi nga amwen dagiti impaanong mo, apadyan mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpoyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggan. Amen. Di maibasa na adaw iti aramid dagiti apostoles. Sansa kangay sa idi iti puso ken nakem dagiti mamati. Awan nagkuna abukod na ti anyaman na upa na. So di ket upa ti maysa upa da amin. Babaen ti naindakla na panakabalin. Pinaneknekan dagiti apostoles ti panagungar ni Apo Jesus. Ket nawadwad a parabor ken ti Dios kadakwada amin. Awan nagkurangan ti uray maysa kadakwada. Dagiti addaan iti talon wenno balay, ilakuda dagitoy akupada sa daingted ti naglakanda kadagiti apostoles. Naibunong iti kwarta kadakwada. Sigun ti kasapulan ti tunggal maysa. Adda di maysa Levita, naagnagan Jose anayanak ijay Chipre, ken pinanaganan dagiti apostoles iti Bernabe. Akayat na sa wen anak amang liwliwa. Hinla ko na ti talon na katented na ti kwarta kadagiti apostoles. Ti sao ti ako. Ang yaman tayo ni Diyos. Agaring ti Apo nakawisan ti dayaw. Agaring ti Apo nakawisan ti dayaw. Agaring ti Apo nakawisan ti iti dayaw ken nakagayan iti piksa. Agaring ti Apo nakawisan ti dayaw. Pudno unay ng pasdek mo ti lubong, pulos ading to magunggong. Impasdek mo ti tronon o Apo manipod punganay, addakan sakbay ti panagdugi ti panawel. Agaring ti Apo nakawisan ti dayaw. Agnanayon dagiti linteg mo o Apo, ket pudno ang nasantuan ti templo, tignanayon nga awan ingkan. Agaring ti Apo nakawisan ti dayaw. Pagsauka kada kami, sila hanggat pamalunod mi. Ikatemet ikwadami,
Sisasagana kang madungi, intay amin ikanta. Alleluia, alleluia, intay amin ikanta. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kumakata kayo. Basta umamin ka. Ipan na kay waragawag tinasanton nga ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Gloria timipaiken ka o Apo. Kinuna ni Jesus ken ni Nicodemo, di ka mas daaw no kunakken ka, masapol a mayanak kayo manen. Agpuyo-puy ti angin iti sadino man akay kayat na. Mangid mo ti awer na, ngem di mo ammo ti paggapuan wenno pagturungan na. Kastamet ti mapasamak iti tunggal maysa, amayanak iti espiritu. Kasano ti pakan nakabalin na amayanak daytoy sinaludsod ni Nicodemo. Anya kinuna ni Jesus, maysa ka a maestro ti Israel, ket di mo maawatan daytoy, ibagakken ka ti pudno, sawen mi ti ammo mi, ket ibagami ti nakita mi, ngem di yu patyan ti pammanetnet mi. Ibagak kada kayo dagiti naindagaan a bambanag, ngem di kay mamati. Kasano nga rod ti pamatiyo, panamatiyo kanyak no sawek dagiti nailangitan a bambanag. Ket awan ti muli sa dilangit malaksid no ti anak ti tao abim mabamanipod langit. Kas ati panangibayog ni Moises ti sinanuleg ijaylet ang masapol ti panakaibayog met ti anak ti tao tapno agbiag nga agnanayon ti si asino man amamati ken kuana. Ti ebanghelyo ti Apo. Dayaw timipaiken ka o Kristo. Nimbaga rabi itayo amin Apo. Idinayasay na kijay Quirino damay isang barangay na jak sapay na padasan jay mismo nga aldaw ti punpon iso ti panang misak di jay natayhaan ipamisa da sakbay na handa mga iyag ijay sentron ta adayo ijay da mulaan ya dakat bukod ta pampusanto na duma ijay mula abay ti balbalay da kahanda nga ipamisa di jay mula nga aldaw ta apaya ti kultura da di jay no masapol nga maipunpon da di jay bangkay sakbay nga ti parbangon sakbay nga aglawag tikan parbangon da nga ipagna handa mo't mabalin ti panagkali ti abot no agistimar ti pansyon a day before masapol nga mapanda iti alas 12 ti rabii tapno apaman nga nalpasdan ipanin da jay bangkay haan nga mabalin nga maaldawan wenno advance di Japan nakaaramid di Japan yun iso kano ti kaugalian da kaya jak amo no apay jak handa ma jak amo kuna madagit ti kuan iso kano ti kuna ti lalakay idi kuna da kilala ayan na dagit lalakay ito na taydan kuna da pay hanggang mo baling itugtugkel di barritan og kali kayo kapang panunutat ka talaga ting arabi nga kali kayo kun itugkol mo di matikulang tan na madalangos mo iso ipaigdam nga ta ngajak amo na niya basta kultura da narigat da nga ikatin tan harwa manen kaslamod kanyamin og minatay kami idi nagado nagitay isurutan nga jak mauawatan hangkag pispis it tikuton wenno dudon nga da kwadija wenno kuliban banta apaya ni apong mo data apay kayat kong agbalin nga budo mo ni apong ko kayat kong agbalin nga kuton nga rot hangkag agdaldalos apaya dakes panagtututo nagpitak nga mo nang alalaan da di jay into na iulog da di bangkay di ayan men pusi-pusin da apaya tapno hanggang makaawit Diyos ko natay lang nga rodon ulawong paylaan nyakit handa pagawidan ng kabalay na data lang niya gawit sa bali nga balay so makabilang bahay ka ija balay na data ang nga mabalin iso ipatapatay yak da inja mo uray na mapandan to ag gulgulan jay mo pa nagbubugo mo kanda di karayan mo na panagdigo sa jay and di pa susupan ito na agawid da sa bali nga dalan tapaya tapno hangko no makasurot day tangal alya imunan ang nga gawid na apay alangan nga mo matabalay na mo day tangal alya mo kina indak-dakkel mi akas jay na uray padi akong kasla naka
At dapay laeng. Kala ko man naka inya na kanan. Haano nga maikat ngamin na igamer nga rod ijeri karirinan. Indak-dakkel mi. Nagpay sumot ano mga anak iji taltalon mo na bantay ka awan ti ado nga sa lunsod may purwak ka. Taapay ay kano adda umapal. Nasudya mo pa agbukol tapis-pis mo isong ano pidisan ko na da jejin. Nay ka mangitin nagka paya ay kanya lang nga apal na mo data mamartek la amin mga natayan. Tapaya pidisan ko na day jay. Uri mo pa di ako may kaskas jay pala uta pa ya na irwamon jay karirik na. Uri umisbuak yan ti akasya no bibiyahe ako ano anyat kan. Adda jay uri jak ibagbaga ng adda jay na nga kayo. Nalakapay no burtong Dios ko pakawanang. Nakaisbukat na mo makikita ta di pa nagburtungan. Ano di pa nagamit mo tatan. Ano di makay. Kasto yung mga natin ni Nicodemo, hindi nagsaludsod kini Apo Jesus. Kasano ti pananggunod ti biyag nga na masapol nga mayanak kayo manan. Kasano nga rod sumrag, hindi tiyan ni inana ko na ni Nicodemo. Jak pati jak kita pas haan mayanak kayo ti danong ken ti Espiritu Santo. Kasano nga rod? Ngamin kanya da di makdakkel dan Hudyo da, maestro ti linted nga rod. Nagado day di pamati dan, anya da gidya magsisid ati nararaan, apaya. Eka ang kamay salakan. Hang ka nga mangantihan nga nagpisi ti kukuna. Tayawan siksik na. Dagay nga dagay lintag ni Moises dagay jay. Jay dagay lintag nga nadanon da. Hanggang agtrabaho nga pulos ti aldaw ti panaginana. Isa nga nang paagas ni Apo Jesusen ay inlunlunod dan talaga nga patayon dan. Kudin makdakkel da nga kasya di kaugal yan. Idinapan ni Apo Jesus ornosen nan andang kaya. Kaguradan. Anya mo dati ibagbagam. Dahil kaugal yan may nabayag nga aramidem mi dato yan. Napaman iminom ni Apo Jesus yan. Iji bubon ni di Jacob. Idi uminom ada Samaritana makiinom hanga mabalin ako na di Samaritana ti kultura da agrariri da nga rod da gito. Ang kultura dito Samaritana. Ti kariri da ay hanga mabalin Hudyo ka. Nabayag nga hantay aramidan data. Nga maaman makiinom ako na ano among la ko majidanom. Binalbaliwan ni Apo inornos na dagiti na dandanon na ngumanda pulos patsyanan. Ngamin na iramot ije kaunggandan kan ako maindak-dakkel dan narigat dan nga balbaliwan. Katata ornosen na nya ti kunana ay anya ti kunana masapol nga maiyanak kamanen mabunyagang kayo iti danong ken ti Espiritu Santo. Kapay maiyanak manen handa maawatan Apolos. Api no among la kuma kunana kas pa nakaibayog ni may Moises tinagsinan uleg. Idi adu ti nakagat, adu ti nagitaan, na poison. Gati naramid na imbaga na mga tangkay kinagsinan ulag amin nga kumita umimbag tay sutibilin ti Dios. Tatamot haan nga nagsinan ulag anak ti Dios kunan anak ti tao kunanan kayat na nga saon siya kun di maibayog iti cross. May tangkayag dinagbaetang ti langit kindaga kunanan. Tapno amin maaddaang kayo iti biag nga agnanay. Ang imposible ta ibagbagam. Narigaten nga balbaliwan ni Nicodemo. Talaga nga madindi jari nana kasi nagsulit garudan, nakarwaman dan. Kadi diha nga agsida ti dara kunana jayon. Idi nangan ni Apo Jesusen day pangrabiin anya ti kunana daytoy ti bagi, daytoy ti dara nga maibuyat ngagnanayon. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramiden yo daytoy. Kedara na agbalin na bagi ken dara na no mangmisa tayo. Umin-inom tayo dati Kristiyano, umin-inom tayo ti dara, ti panakaisalakan na ipuyat kini Apo Jesus. Ngam nga patyan lat ni Nicodemo tatimangken de jeri na narigat nga balbaliwan de jay nakaugalyan nga kunana. No anya diya nakarwaman kasi nagrigat nga ikaten. Sila kadagiti mo tagi susursuro da mga tennis dagiti kabalay ko. Aguray kayo, tayo surutin tayo gusto. Tano inarami diyon. Natabakhan kada 400-an kada pa nagserban. Ka-mistake. Narigat to nga balbaliwan na nun. The muscle memory ko na day dyan. Narigat to nga ikorekan. Iso nga angahan nyo nga. Unakas dyan mo day dyan. Naka-muscle memory ko man day dyan nga kaugalian. Nga ukas na siya ko. Na umisbo ako rin na dyan kaibagbaga. Kasla, kayo.
kung na DJ panunod ko. Kayo. Damo muscle memory tayo mga Kristiyano, magbiyahe kan automatic, oreha mo pang panunutin, naganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Amin, dagiti driveran, inigdanandan, naka-muscle memory na dyan. Kasjay mo, Nicodemo. Kasjay dan, narigat na kaikatin. Ngam inurnos ni Apo Jesusen, tapno, pumintas da dyan nga pamatin. Ngam, handa pa yung mamati. Tiriga na magkadatayon, 2,000 years ago da dyan. Uri da tayo mo, Pilipino, Ilocano, Anyaman. At dalap ta dyan na bakbati nga naigamer, na hama nga maibagay iya pamati. At dalap ta di dyan dwa-dwa, na narigat nga mapanamin iya panursuro ni Apo. At dalap ta dyan ibakbati tayo. No daduma nga dakas kuna tayo nga, kuna ano dadumang ka, di dyan panang surot tayo kadagijay. Maksayan mo, di dyan pamati tayo kini. Apo Diyosan. Kala ko madijayan. Sabado nga natay, dahil nga kasinsin ko, kunada, ang kadiang sabado nga mapunpun Apo, apaya, tsaka mo, hindi niya nagjayan, pang ibagbaga, apaya, ngamin, natay di sabado, ipunpun mo sabado, adamo lang matay nga sumarno, apay na o, punpun tayo sa paling aldo, di awantok matayin ka na punot tao, tilubungon ha. Adalat taas sumarno, tas ibibiyag tayo mo, adamo lang tapo musay. Ketika haro na, si bubutil ng diri na, maksayan mo diya talagkin ni Apo Diyos. Maksayan mo ten dijay, no, dagito'y tipaksyon tayo, ti danger na, medyo agbutang tayo, maksayan diya talagkin ni Apo Jesus. Kakasjay mo, ito, iso nga ni Nicodemo, medyo narigatan, tanakaruwaman da, kanudad do, madya nakaruwaman tayo mo, iso tikas lang mangi kisay di talat tayo ken ni Apo Jesus. Tano daduma ka agpamisa ka agpaisaw ngam napatpatugto pay laang dayay aramiden nga dagitay rito nga han nga maibagay tin Kristiyanuan. Kapamisa nga rudan. Kas diyan tigay karo na kakabsat iso nga udaduma adda pagkurangan na anya nga rutin na pintas tatta. Wen hanga dakas dagita wen udaduma ke respetaran tayo mo dagita. Ngem dapat makatulong daki idea enculturation ko magaron. Makatulong daki idea tapno adda nga agturong tay kini ako handa nga mangigawin, handa nga mangikat. Kay sumot aday kakabsat ni Nicodemo kakas diyan narigatan. Kuno marigrigatan pala yung puso tayo, ininutan tayo kabalbaliwan. Naagturong amin kanya Apo Jesus. Naagbalin amin na napudpud no, di talaga kanya Apo Jesus. Di awan na bakbati Apolos para amin kinukuana. Di amin nga aramidan tayo, maidato na para kinukuana. Huwag narigat, aduti solisong, aduti kalaban, napigsa ti kalaban, ng masapol na usaran tayo ni Apo Jesus na armas tayo. Kuna na nga rutin, di ginagsinan ulag. Ulag ti kalaban da, nagsinan ulag di jay impakita da ni Apo Jesus mat. Natay, kabutang tayo ni patay, nga masapol nga matay tayo di daan, tapno agungar di jay baro. Iso nga no, cross mat lain panglaban tayo. Sakripisyo. San ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darang bagim mitay daton mi, tapay kumatamay kari, dagito'y yasagot mi, nagtaog kau gan puspos, sumito'y ayat ken kay sagot mi. Impay mo kada kamako, tinadyosan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darang bagim mitay daton mi. Pumararag
tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman na kabalin amin. Tiyawa po awarin na umalagit yung natong kita imam, kaya may paaya pa kayo diyawan, kaya pa kayo gloriyahan tinaga na, kaya kastamit na pag-imbagan tayo, kaya katagupan, tinasanto ang iglesia na. Paragsaken na kam kumaapo babaen ti misteryo ti panabungar ni Kristo. Tapno ti di agreshat apanang paspasantom kada kami isumeten ti agbalin apuon ti agnanayon apan akinagasat mi gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Ti apo adda kumakada kayo. Kasta kumamit Itag-ayo dagitapos puso yo. At dadan sa tatag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikat Kod noon ay may karikat rumbeng annong mikat pakaisalakanan mi ada kami ti amin na tiyempo ibunan nagmi apo dagiti pakaidayawam. Ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaan ni Kristo dagiti anak ti pudno maipas ngay da iti agnanayon agiyag. Ket mailokat ka dagiti mamati ti ruangan ti langit. Tababaen day di ipapatay na pinarmek na ti pannakatay mi. Ket babaen day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sa tagrag ti sangalubungan iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar kadagiti amin nga ehersito dagiti angheles. Ikantada ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunada adi agserday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Diyos dagiti amin na paraswa, ti langit ken dagan at nuda ti pakaidayawang, usana iti kaapuan. Madaydayaw tumay tinagan ti Apo, usana iti kaapuan. Pudno na yapo abihig ka kinasanto ket si katigubuayan ti amin na kinasanto. Dawatin mi nga rote paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinam ket paay mo ida kada kami abagi kan bara ni Apo mi a Hesukristo. Isu idisak bay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok nangalay ti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana. Alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy iti bagik iso maiyawat to amay paay kada kayo. Hasta matakalpasan day di pa ng rabiida nangalay ti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kenunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy kadaytoy iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon na tulag iso amay ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan nyo daytoy ya pangilaglagip yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Kay ni Kristo, nagungar ni Kristo, umayto ni Kristo. Titingarod pa na ilagip mi ti papataygan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo amay kari kami. Adda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami makirano iti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kadaapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan ket parayrayom ti ayat na ana Diosan laglagi pa met ni Francisco Santo Papa mi ni Marlong Arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi laglagi pang pay apo dagiti kakabsat mi apim mo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim awatem kat ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupa dawaten mi Apo te paay mo met takaasim kada kami aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santos isuda anak kapudno nagserbikan ka ditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantan og ken mangidaydayaw ken kagapo ken Hesukristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Intay umararaw iti ama ket walwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo.
Mami nagdat sa dilangit, malaylayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumatinapin mo, Itidaga kas sa dilang. Idem kadakam tel daw ito, iti kanan mi, iti patinayon ngal daw, pakawanan mi, tibasul mi, akas nagpamakawan mi, tibasul, iti nakabasol, Basol ka na kami. Inakamet bebayan. Yuman nubot si Kristo, salamat na kami petidakes. Dawatin mi kan kaapot ay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si ayat ti kapiya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaing iti basol may ilisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan di panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kanitiya ay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Kapuan dito ray, manakabaling dayaw, tegangayon na dito sa O Apo Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibakit kada kayo, kapya naggapukan niya tited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, nuligat ti pamati ti iglesia, katkas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykay sa si kangagbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. sa mami. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Amen. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Diyos, sa may kat kadagiti basbasol ti lubong, item kadakam ti kapya. Ito niya po, Jesus ti Cordero ti Diyos, sa mangikat ka di basbasol ti lubong, nagasat tayo anahayaban, iti dahito ya padagana. Ako, Jack, may karim, may kabat niya, kabat kami niya, sa salamat sa mapaibagtun ti kararo. Ibagay ni Kristo. Amen. Bagiken di Kristo asalakan, Ingkang maawaten, asang kagimungan, sabay kumang daytoy abanangan, ingkang mawano, kapiat sa lubungan. Umararag pa rin to. Napnuan karigagaya ka nagkumulgar, when mo na espirituan mo ka nagkumulgar. O Jesus ko, mamatiak nga adda ka ay tinasantuan unay sa sakramento. Ay ayaten ka ngay pangpangrong na ngay miti amin na banag. Ket karigagaya nga awaten ka di kararwa. Ngem gaputa saan ka maawat ita ay tinasantuan na sakramento. Umay ka dito'y puso, uray man laing babaen tina espirituan ng wagas. Arakupen ka kas man na mismo nga dakan iti puso. Kiti kay sakti si bubukay labagi ken kararwak ken ka. Saan mo kad ngay palubos ang may sinakyan ka. Amen. Oratio Imperata, agpaay ti panakasalwad, manipod iti 2019 and coronavirus. Diyos nga mami, kumamang kamkan ka, iti nakaraw ka sa pulan. Dawatin mi iti panangin kanawang kalakan iti sakit at 2019 and coronavirus. Anakatayanin iti smagmangan, kanang kulbo iti ado at tao. Agdawat kami iti grasyam, agpaay kadagiti tao, anak ipakman ti panakaadan. Nanya kita ti sakit dito, kano anya tinagtawdan.
kano kasanot, kano pati-pati panagwaras. Tarabayan ti panagsupisok, dagiti eksperto ti medisina, tapno taminda sila lain ken sila lungo dagiti masakit. Kastapay dagiti ahensya ti gobyerno wen na pribado, anas ken namang birok iti agas ken solusyon ti epidemya. Dawdawatan mi dagiti agsagsagaba iti daytoy a sakit, tapno may subli ti sigod asalan adlaw. Ikan na kami iti grasyang nagserbi, agpa iti pagimbagan iti amin, ken ti tumulong kadagiti akasapula. Kapukin Kristo nga anak mo ken apong iso ang makipagbiag ken magpapari ken ka, iti timpo iti Espiritu Santo, Diyos nga gnanayan nga awanting ka. Amen. Maria tulong dagiti Kristiyano. Ikakaasin na kami. San Rafael Arcangel. Ikakaasin na kami. San Roque. Ikakaasin na kami. San Lorenzo Ruiz. Ikakaasin na kami. San Pedro Calungsod. Ikakaasin na kami. Mangibaon ka o ako iti nasisimpet ken sa iti iglesia. Mararap tayo. Apo dinggam kadagiti daw-dawa mi. Tapno dahil tinasantuan na sakripisyo. Apan nakisinagot mi kan ka. Isuti po on di pan nakaisalakan mi. Ipaay na ti panulong mo kada kami dito'y abiyag. Ket surwan na kami amairanod ti agnanayon na kinagasat gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso makipagbiag ken makipagari ken ka. Initimpuyo ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen. Ti Apo at dako mo kada kayo. Kasta ko man. Bendisyonan na kayo ti man nakabali na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti na Santo na misa intayon ti ayat ken kapiya ti Apo. Agyaman tayo Diyos.